Hello, damdam hia? Kei ka min pen Ning Man Dim hi. Ka kham khua pen Tonzang hi inah, tulaitak lian inah ka nasepna pen Agape Child Development Center Leku ahi. Tua khit ciang inah Faith Christian Church ah zong Praise and Worship le Sunday School naupangte makai inah Pasian nasem khat hi ing. In tua khit ciang inah nung kha August kha inah Kawlgam bup nupite melhoih kitelna zong Mrs Golden Lamb Myanmar te inah hong neisak inah, tua tengah zong mi 5000 val lak pan inah hong kitel toto inah, 400 pan inah 100 inah, tawpna penpen ah top 5 ciang dong Topa in hong lamsang inah, tua tengah Zomi nupi khat ka hihna tawh va kihel kha ka hih man inah nakpi tak inah lungdam inah angtang ing. Zingsawl Media zong hih bang inah thugen theihna hun pha khat ngah kha ka hih man inah nakpi tak inah lungdam ing. Tuni inah kong gen nop mahmah thu khat pen tulaitak lian inah ka nasepna ahi soybean inah be-ik pan inah a kilakhia, Kawlte inah belpe nuh ci inah, tua thu i manphatna le a thupitna thu khat tawm khat hong hawm sawn nuam hi ing. Inah hih soybean i cih be-ik pen ei leitung mite i pumpi sungah a kisam ahi protein dat 50% bang pen hih be-ik sungah om ci inah kithei hi. Hih be-ik ahi lo pe tuamtuamte lakah pen 23 om ci in kithei hi. I nawi dawnte, tua ciang aksa cih khawng sa tuamtuamte ah zong pen 18% pan inah 20 ciang bang om inah, a hiang inah hih be-ik, i soybean ah i zat ahi be-ik lakah pen protein dat pen 40% bang om ci inah kithei hi. Hih soybean pen tulaitak inah ka nasepna ahi Agape Child Development Center ah Agape min mah tawh Agape Soybean ci inah na thokhia ung. In tulaitak pen Zangkung khua sungah hih tagah naupang a pia nuamte hi zong, putek pitekte kepna khawngah a pia nuamte in zong inah amau hong order ciang inah hong order ni le amau i deihzah pen ko a hun lap ding inah va puak inah, tua dan inah tulaitak lian inah ka nasep dan lian uh hi. Hih Agape Soybean ka thohkhiatna hang unah ka ngah hamphatna pen ko Agape Child Development Center om naupangte inah khasim inah sum lut ngah inah, tua a sumte mahmah zong amau kura in a sepkhiat ahihna tawh kizui inah hoihtak inah hong kem thei a, tua ciang inah amau kura in zong hih nasep zong hong ngah pah, khasum zong hong sang pah uh inah, tua hamphatna zong na ngah ung. In tua bek tham lo inah, amaute bek hi lo inah midang amau bang inah, amau mah bang inah naupang dangte zong pen uh i thupina hamphatna teng zong amau zong a hawm, amau a ding in zong a hawm sawn thei ka hih man unah angtang inah lungdam mahmah ung. Agape Soybean nong leina hang unah cidamna tawh a kidim mahmah soybean a ngah bek hi lo in naupangte Pasian nasepna ah nong panpihna uh zong hi inah, vekpi inah tha nong piak ciat a, khut kilen inah Pasian min le gam a ding inah semkhawm ciat ni ci inah hong zawn nuam hi ing. Nakpi takin lungdam ing.